Fryslân, de Fryske top 100. Willem de Vries ûntfangt alle snein de grutste Fryske artysten yn it Woudagemaal. Sy spylje harren grutste hit en tip yn in spesjale Fryske Top 100 oardel meter útfiering. Omrop Fryslân, de Fryske top 100. Hoi Iris. Hoi Willem. Wolkom. Dankjewol. Fryske Top 100. Ja. 100 jier Woudagemaal. Ja, te gek. Supermoai. Moai datst der bist. Leuk om der te wêzen. Giest mei? Ja. Hoe is it mei dy? Goed. Ja. Hast noch wat drokte of net? No, ik ha wol genôch dingen te dwaan. Wat minder optredens, mar ik bin in hoop oan it skriuwen, nije muzyk oan it meitsjen. Do wiest ek faak ûnderweis mei cruiseskippen. Ja. Wêr lizze dy skippen op it stuit? No, dy skippen lizze no echt oeral en nergens folgens my. Sûnder gasten, sûnder personeel, of allinnich echt it personeel wat in skip ûnderhâlde moat. Mar ja, dat leit allegear stil. Dat is wol jammer, want ik hie krekt de smaak te pakken. Ik wie krekt yn Antarctica west en yn Australië west, dus ik hie der echt fet folle sin yn om de hiele wereld oer te gean. Mar ja, goed, is net oars. Fryske Top 100 en 100 jier Woudagemaal komme hjoed hiel moai by elkoar, want wy ha dy frege om hjir twa nûmers te spyljen. Welke dochst as earste eigentlik? As earste spylje ik Surrounded by Water. Dat nûmer hie ik skreaun foar de Kulturele Haadstêd en dat heb ik yn 2018 en ek noch yn 2019 in hiele hoop spile op allegear wettergelegenheden. Dus dat is eigentlik wol hiel grappich. Dus ha ik der ek in hiele hoop leard fan allegear byienkomsten, it Afsluitdijk Museum en it Watersnoodramp Museum yn Seelân. Dus dat nûmer hat oeral wol wat klonken, sis mar. En hjoed bin ik dus hiel benijd hoe't it hjir klinkt yn it Woudagemaal. Oeh. Zo. Dit klinkt wol hiel erch 8D, of Nou, net? inderdaad. Wauw. So colorful, come let us show how we could build this utopia. Heal the world with pride and faith, shine our capital's light for all of us. This feels so right. And we know we're elite when we're holding on to each other. Harmony, you and me, living in a world surrounded by water. In a world surrounded by water. When there's love, there's love to share. Elke dei nimme wy it mei, oh, ús lân, ús bining, de ierde oer. Lit ús no mar dy mienskip fiere, eltsenien derby, in moaie takomst foar dy en my. Hân yn hân, allegear, binne wy surrounded by water. Yn ús lân, yn ús hert, living in a world surrounded by water. Together we will rise above the sea. As long as we will stand for unity, jou it troch en nim it mei. Hân yn hân, allegear, binne wy surrounded by water. ús lân, yn ús hert. Living in a world surrounded by water. Hân yn hân, allegear binne wy surrounded by water. Yn ús lân, yn ús hert. Living in a world surrounded by water. Let's sail the sea and we'll be free. The water will carry me. Moai datst meidochst oan de oardelmetersessy, sa hawwe se him mar even neamd. Mei Noare Wyn soene we graach yn de studio wer sitte. Mar ja, om dy yn te ruiljen foar dizze lokaasje fyn ik hielendal net sa'n ramp earlik Dat sein. fyn ik ek net. Ik moat sizze, it sjongt hjir hiel lekker, lekker moai galm en ja, fette lokaasje, echt hiel cool. Dit is ien nûmer. Thús stiet ek yn de top 100, mar welk nûmer soest noch hiel graach yn dy top 100 derby ha wolle? Ja, der stean twa yn fan my, de Surrounded by Water en Thús. En ik ha ek noch in Frysktalich nûmer makke wat der noch net yn stiet. En dat is Fjoer yn my. En dat is no, eigentlik in emosjonele leafdesballade. En ik fyn it ek wol hiel moai om dy hjir te spyljen eigentlik. Dit is in hiel emosjoneel nûmer. Komt dat út dyn eigen leven wei? No, eigentlik in bytsje in kombinaasje fan alles. Want iderien hat natuerlik miskien wolris meimakke dat yts oergiet en dat it dan verdrietig is. Mar eigentlik, ik gûl net, ik tink net mear oan dy. Eigentlik moat ik gewoan klear mei wêze, sis mar. Dus it is in bytsje in kombinaasje fan wat ferhalen by elkoar eigentlik, ja. Mar mei wol in hiel persoanlike laachje derby. Ja. Brêgen oer, we wienen winners. Underweis gong it toch mis. Sels al hienen wy dy wille, myn tinzen by dy, mar myn gefoel gong út. Rûs mei my troch de sinne, skinend oer it heidefjild. Ik woe sels net sa fier rinne, seidest neat tsjin my, oh wat wiene we sa stil. Wist it fjoer yn my? It is no echt foarby. No kin ik opnij begjinne. Ik fiel my net allinnich, want ik gûl net, nee, ik tink net mear oan dy. Dit gefoel hat te lang duorre. De leafde sa fier fuort. En do soest myn hert ferskuorre. It is no net mear, no net mear yn 'e loft. Wist it fjoer yn my? It is no echt foarby. No kin ik opnij begjinne. Ik fiel my net allinnich, want ik gûl net, nee, ik tink net mear oan dy. Dy. Bist der net, bist der net mear. Ik gûl net mear om dy. Nee, ik tink net mear oan dy. Bist der net, Bist der net mear. Fielst it fjoer yn my. It is no echt foarby. No kin ik opnij begjinne. Ik fiel my net allinnich, want ik gûl net, nee ik tink net mear oan dy. Want ik gûl net, nee ik tink net mear oan dy. Jim ha sjoen nei de oardelmetersessy fan Iris Kroes op dizze prachtige lokaasje, it Woudagemaal. Stim foaral op de Fryske Top 100 en wat my oanbelanget graach oant nije wike. De Fryske Top 100.